Oh, kasih nomor antu dulu 6.000. Goar ni Bupati Simalungun, Sumatera Utara, masuk tu daftar na manjalo bantuan subsidi upah manang BSU. Pihak BPJS Ketenagakerjaan nunga mangakui adong kelalaian ni manisia manang human error. Goar Radia Poha Siholan Sinaga, Bupati Simalungun, masuk tu daftar na manjalo dana BSU taon 2022. Di bagasan daftar data na tersebar, goar Radia Poh adong di urutan 119 di na manjalo i non aparatur sipil negara pamarenta Kabupaten Simalungun. Ndang holan goar ni bupati, di bagasan daftar i tarida do nomor induk kependudukan dohot alamat komplek perkantoran Pemkab Simalungun di Sondi Raya, Kecamatan Raya. Jala balga ni dana bantuan na ijalo hira-hira 600.000 rupiah. Alai di bagasan daftar i, Radia Poh ndang dope manjalo dana bantuan i, alana ndang dope menandatangani bukti terima. Data on nunga viral di media sosial, sampe pamarenta Kabupaten Simalungun mambaen pertemuan secara daring tu pihak BPJS Ketenagakerjaan cabang Pematang Siantar. Pihak BPJS Ketenagakerjaan nunga mangakui adong kesalahan di bagasan validasi data na manjalo bantuan subsidi upah dung masuk goar ni Bupati Simalungun. Halak i pe nga mangido maaf tu Bupati Simalungun alana adong kelalaian manisia manang na human error. Pihak BPJS Ketenagakerjaan nunga patorangkon molo halak i ndang adong dope manjalo nomor rekening bank sian bupati, jadi dana bantuan i ndang dijalo dope. Baik, saya Ingrid Mayasari, Kepala BPJS Ketenagakerjaan Pematang Siantar. Dengan ini saya mohon maaf yang sebesar-besarnya atas ketidaknyamanan akibat dari kasus untuk penerimaan BSU atas nama Bapak Radia Poh. Yang seharusnya Bapak Radia Poh sebagai Bupati Simalungun adalah bukan penerima bantuan BSU. Dan kami juga memang tidak pernah meminta rekening kepada Bapak untuk menerima BSU. Jadi ini murni kesalahan human error dan akan kami lakukan eskalasi atas pengecekan data ini, Pak. Dan saya sekali lagi atas nama BPJS Ketenagakerjaan Cabang Pematang Siantar dan jajarannya, mohon maaf sekali lagi yang sebesar-besarnya, dan kami akan menyelesaikan segala permasalahan dalam kasus ini dengan sebaik-baiknya. Terima kasih, Pak.